Helo, helo, helo. Oh, wi wedi penderfynu cyfansoddi cân. Mae'n swnio'n rhywbeth eitha hawdd i wneud. Mae'r llyfr yn dweud taw 'na gyd chi angen ei wneud yw edrych am syniadau o'ch cwmpas i'ch ysbrydoli. E? Ysbrydoli? Beth yn y byd sydd dy ysbrydion i wneud â cael syniadau am ganeuon da? Ydyn nhw'n mynd i ddychryn y caneuon mas ohonoch chi? O! Oh, smo ysbrydoli ac ysbrydion yr un peth, ydy e? Diolch i'r drefn am 'ny. Ysbrydoli yw pan y'ch chi'n edrych am rhywun neu rhywbeth ac maen nhw'n rhoi syniad da i chi. Oh. Um, ha! Seren fôr, rwyt ti mor hardd, mae dy freichiau'n un lliw a blodau'r ardd. Um, O, bwced ar raw, bwced ar raw, chi mor handi pan mae glaw. O, o'r gore. O, falle nad yw i mor hawdd â hynny i sgwennu cân wedi'r cyfan. Caneuon campus! Mae'r busnes cyfansoddi wedi fy atgoffa i o gi oedd yn cael trafferth sgwennu cân. Hoffech chi ei chlywed hi? Wi'n caru adrodd stori. Roedd Ceio Ci yn gi cŵl iawn. Roedd e wedi teithio'r byd yn chwarae ei biano. Carnifal enwog Rio, ble roedd pobl ac anifeiliaid yn dawnsio ddydd a nos ar y stryd. Mewn nosweithiau gwerin, ar ynysoedd pell yr Alban, Ac mewn fiestas yn Sbaen, ble mae'r bobl yn dawnsio gyda castanets! Olé! Ar ôl treulio blynyddoedd yn teithio'r byd, roedd Ceio wedi penderfynu dod adref i ymlacio, a cheisio ysgrifennu caneuon newydd. Ond doedd hi ddim yn dod yn hawdd iddo. Ddydd a nos, fydde fe'n trio'i ore glas i feddwl am syniadau, ond doedd dim yn dod. Dechreuodd Ceio boeni na fydde fe'n llwyddo i gyfansoddi cân arall fyth eto. Eisteddodd am oriau wrth yr afon, yn gobeithio byddai sŵn y dŵr yn ei ysbrydoli fe. A wnaeth hynny ddim helpu. Yr unig beth wnaeth sŵn y dŵr ei ysbrydoli i wneud oedd i fynd i'r tŷ bach. Aeth am dro o gwmpas yr ardd. Falle fydde arogleuon blodau'r hardd yr ardd yn helpu. Byddai trip i'r farchnad leol i weld y llysiau a'r ffrwythau lliwgar yn siŵr o weithio. Mae cymaint o synau, aroglau a lliwiau hyfryd mewn marchnad, meddyliodd Caio. A bant ag e! Ond dim ond gwneud iddo eisiau cinio gwnaeth y bwydydd blasus. O! Fi 'fyd, Caio! Wrth grwydro stondinau, baglodd Caio ar draws ces. A ffrind iddo, Deryn y Bwn. Aw! O! Doedd y ddau ffrind heb weld ei gilydd ers oes pys, gan eu bod mor brysur yn crwydro. Caeo yn gweithio'n perfformio'i ganeuon, a Deryn y Bwn yn mynd ar ei wyliau. Esboniodd Caeo wrth ei ffrind am y trafferth roedd e'n ei gael yn dod o hyd i syniadau am ganeuon. O, mae angen i ti fynd ar dy wyliau, Caeo bach, meddai Deryn y Bwn. Bydd crwydro o le i le'n gweld a phrofi pethau newydd yn ffordd wych o gael syniadau am ganeuon. Roedd Deryn y Bwn wedi bod i bobman, o draethau hardd Sbaen i fynyddoedd tal yr Alpau, a rhai o ddinasoedd mwyaf prysur y byd, fel Hong Kong ac Efrog Newydd. Waw! Na i gyd sydd ei angen arnat ti yw pasbort. Llyfr bach yw pasbort, sy'n dweud pwy ydych chi a ble chi'n byw. Mae angen dangos pasbort wrth deithio o un wlad i'r llall. Teithio! Am ateb gwych i broblem cyfansoddi Caio, yndyfe? A bant ag e adre i chwilio am 'i basbort. Chwiliodd ym mhob twll a chornel o'r tŷ, ond doedd dim golwg o'r pasbort. Rhedodd Ceio allan o'r tŷ a chwilio ym mhob twll a chornel o'r ardd hefyd. O na, doedd y pasbort ddim yno chwaith. Roedd Ceio'r ci cŵl yn dechrau colli ei gŵl. O na! O, dim pasbort, dim gwyliau tramor! O, wa! Hudodd. Yn sydyn reit, cafodd Ceio syniad. Falle ei fod wedi ei roi mewn poced. Er, sdim pocedi gan anifeiliaid, oes e? Ond wnaeth hynny ddim stopio Ceio rhag edrych. Teimlodd Ceio ei ben. Na, dim pasbort. Yna ei ysgwydde. Na, dim pasbort fan'na chwaith. Doedd dim golwg ohono yn ei goese, na'i draed chwaith. Wff! Cyfarthodd yn uchel. Roedd Ceio'r ci cŵl wedi cael ysbrydoliaeth am gân! O, da iawn, Ceio! Os dych chi syniad pa gân nath Ceio greu? Cawn ni weld os ydych chi'n gywir ife? Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri. Dyma hi! Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Beth am ganu eto? Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Ac unwaith eto. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Oh, am gân wych! A chwarae piano cŵl iawn gan Ceio'r ci cŵl. O, wi'n caru cân fywiog a stori dda. Ydych chi? Tan tro nesa felly. Ta-ra! Wedi bod yn cadw'n heini heddi. Ych chi'n hoffi neu chwaraeon neu ymarfer corff? Falle bod chi'n hoffi rhedeg yn gyflym, gyflym. Neu falle bod chi wrth eich bodd yn reidio'ch beic o le i le. Ww! Neu falle taw chwarae pêl-droed yw eich hoff beth chi yn y byd i gyd. Whoops. Oh, mae'n bwysig cadw'n heini er mwyn bod yn iach, ond yw e? Ond mae'n bwysig eich bod chi'n cael sbort a sbri wrth ymarfer corff hefyd. Oh, mae hynny'n fy atgoffa i o stori am griw o ffrindiau oedd yn hoffi cadw'n heini. Hoffech chi glywed y stori? Oh, wi'n caru adrodd stori. Roedd hi'n ddiwrnod braf o haf. Chi'n gwybod, un o'r diwrnodau yna pan taw'r unig beth i chi moyn wneud yw ymlacio a bwyta hufen iâ drwy'r dydd. Wel, Nid bwyta hufen iâ oedd Clem Crocodeil yn neud, ond oedd e'n sicr yn ymlacio wrth nofio a sblasio'n hamddenol yn y pwll. Ond yn anffodus, doedd diwrnod tawel hamddenol Clem ddim yn mynd i bara'n hir, oherwydd yn sydyn reit, dygwyddodd rhywbeth rhyfedd dros ben. Dechreuodd y ddaear fownsio. Ie, bownsio lan a lawr, gan daflu Clem druan lan a lawr yr un pryd. Na chi rhyfedd? I ddechrau, roedd Clem yn meddwl bod e'n breuddwydio'r holl beth. Pinsiodd ei hun. Aw! Gweiddodd ar dop ei lais. Na, roedd e'n sicr ar ddihun. Beth yn y byd oedd yn mynd mlaen? Doedd dim amdani, ond gadael y pwll a mynd i fusnesa. Ych chi erioed wedi clywed y dywediad, haws dweud na gwneud? Wel, roedd hynny'n arbennig o wir i Clem y diwrnod hwnnw. Gyda phob cam oedd e'n ei gymryd, oedd e'n cael ei daflu lan i'r awyr ac yna'n ôl i lawr i'r ddaear, drosodd a throsodd. Ac ar ben hynny, yn sydyn reit, aeth hi'n dywyll fel bol buwch. O, navy blue, pink a du, dwi'n methu gweld! bloeddiodd Clem. Yna sylweddolodd beth oedd wedi digwydd. Roedd darn mawr o bapur wedi bownsio ato fe a glynu at ei wyneb. O, am strach! Tynnodd Clem y darn papur oddi ar ei wyneb a'i ddarllen. Mabolgampau, yfory am dri o'r gloch, croeso i bawb! Hmm, tybed ai dyma pam bod y ddaear yn bownsio lan a lawr? Ond, wps! Oherwydd yr holl symud, collodd Clem ei afael ar y poster a bownsiodd i ffwrdd cyn iddo gael cyfle i gael golwg iawn arno fe. Doedd dim amdani, ond rhedeg ar ôl y poster a gobeithio ei ddal. Rhedodd Clem, a rhedeg, a rhedeg, nes yn y diwedd, arweiniodd y poster at rywbeth nath o'r diwedd ddatrys dirgelwch y bownsio. Roedd Cadi Kangaroo a Betty Broga yn neidio lan a lawr yn ddi-stop. Dyna pam bod y ddaear yn symud. Ond pam yr holl neidio? Ni'n ymarfer ar gyfer mabolgampau fory, meddai Betty Broga, gan gadw neidio. Ni'n mynd i gystadlu yn y naid uchel a'r naid hir. Oh. Lwcus i ti gyrraedd nawr, Clem, ychwanegodd Cadi Kangaroo, gan neidio'n uwch ac yn uwch. Achos i ni angen setlo dadl. Dadl? gofynnodd Clem mewn penbleth. Am beth ych chi'n dadle? Ac o'r diwedd, stopiodd y ddwy neidio. Eglurodd Cadi a Betty eu bod nhw'n dadle am y ffordd orau o dwymo'r corff. Mae'n bwysig twymo cyn ymarfer corff er mwyn osgoi cael dolur. Ond sut i dwymo? Dyna oedd y cwestiwn mawr. Roedd Cadi'n siŵr mai ymestyn ei breichiau dylen nhw wneud, ond roedd Betty'n anghytuno. Twymo'r coesau oedd y peth pwysica yn ei barn hi. Felly pwy oedd yn iawn? Betty neu Cadi? Edrychodd y ddwy ar Clem, gan ddisgwyl ateb. Ond roedd Clem yn hollol ddi-glem. Roedd rhaid iddo fe gyfadde nad oedd e'n gwybod dim am ymarfer corff. Doedd e fawr o athletwr. Ond oedd e eisiau helpu ei ffrindiau. Edrychodd lan i'r awyr am ysbrydoliaeth. A chafodd syniad penigamp. Beth am ofyn i'r adar bach? Maen nhw'n athletwyr o fri, medde. Roedd Clem yn iawn. Mae rhai adar yn hedfan miloedd o filltiroedd dros y gaeaf er mwyn dod o hyd i dywydd braf. Ac maen nhw'n hedfan yr holl ffordd adre yn y gwanwyn. Roedd Betty a Cadi'n meddwl bod e'n syniad gwych. Chi'n gwybod beth? Roedd yr adar bach glas wrth eu boddau eisiau helpu. Mae angen ymarfer y coesau a'r breichiau, medden nhw. Mae'n bwysig twymo'r corff cyfan cyn gwneud unrhyw ymarfer corff. A chynigiodd yr adar bach nifer o ymarferion syml. Rhoddodd Beti a Cadi gynnig ar yr ymarferion, tra bod yr adar bach yn gwylio. Ond roedd yr adar yn gorfod gwneud eu gorau glas i beidio chwerthin, achos doedd ddim llawer o siâp ar Beti a Cadi. A bod yn onest, roedd y sesiwn twymo lan yn smonach llwyr. Roedd ei breichiau mynd i bobman, a'i coesau mynd i bobman, a doedd dim un o'r ddwy yn symud yr un pryd, nac yn gwneud yr un peth. O, diar! Ond cyn i bethau fynd yn ormod o siop siafins, cafodd Clem syniad gwych arall. Cofiodd Clem fod gan adar ddawn arall, heblaw am fod yn dda am hedfan. O'n nhw'n gallu canu'n hyfryd, yn swynol ac yn beraidd. Ie, fel 'na. Falle bydde cân gyda chyfarwyddiadau syml yn helpu Beti a Cadi i gofio sut i dwymo'r corff. Mae canu cân yn gallu bod yn ffordd hawdd o gofio pethau, on'd yw e? O! Wps! O, dim eto, ferched. Rhoswch i'r gân ddechrau. Sgwn i os gallech chi ddyfalu pa gân ganodd yr adar i helpu Beti ac Adi. Wy'n credu bod chi'n iawn. Clap, clap, un, dau, tri. Clap, clap, un, dau, tri. Clap, clap, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Tap, tap, un, dau, tri. Tap, tap, un, dau, tri. Tap, tap, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Sws, sws, un, dau, tri. Sws, sws, un, dau, tri. Sws, sws, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Naid, naid, un, dau, tri. Naid, naid, un, dau, tri. Naid, naid, un, dau, tri. Troi a throi ein dwylo. Troi a throi, troi a throi, troi a throi. O, wi'n caru canu, a wi'n caru adrodd stori. Tan tro nesa. Tara! O, wi wrth fy modd yn dawnsio. A chi? Pa fath o ddawnsio ych chi'n hoffi wneud? Beth am ddawnsio gwerin? Mae dawnsio gwerin 'da ffrindiau yn llawer iawn o hwyl, on'd yw e? Dewch. 1, 2, 3, 4, nôl, 2, 3, 4, troelli. Clapio. Mynd am dro. Neu ddawnsio ballet. Dwlen ni allu ddawnsio ballet. O, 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 wi'n meddwl bod angen gwersi ballet arna i gynta, yn does e? Dawnsio disglair! Mae'r dawnsio yma'n atgoffa fi o stori am geiliog annwyl iawn, oedd wrth ei fodd yn dawnsio. Hoffech chi glywed y stori? Hoffech? Wi'n caru adrodd stori. Canol pnawn oedd hi, ac roedd Cled Ceiliog yn aros am y tractor byddai'n mynd ag e i'w gartre newydd. Roedd perchnogion fferm y Waun wedi bod yn chwilio am geiliog i ddeffro pawb ar y fferm pan fyddai'r wawr yn torri, ac roedd Cled wedi bod yn ddigon ffodus i gael ei ddewis ar gyfer y swydd. Ond teimladau cymysg oedd gan Cled. Oedd yn teimlo'n gyffrous am gael mynd ei fferm newydd ac am ddechrau swydd newydd sbon, ond oedd e hefyd yn teimlo bach yn nerfus. Chi'n gweld, roedd gan Cled gyfrinach. Doedd dim byd yn well ganddo na dawnsio. Be sy'n bod yn ni, meddech chi? Wel, mae'n debyg bod rhai o ffrindiau Cled ar yr hen fferm wedi gwneud hwyl am ei ben am ddawnsio. Dilys Dafad, er enghraifft. Daliodd hi Cled yn cael disgo bach ar ben ei hun un prynhawn heulog o haf, pan oedd e'n meddwl bod neb yn gallu ei weld e. Dechreuodd Dilys chwerthin ar ben Cled druan wrth iddo hopian o goes i goes. Be yn y byd wyt ti'n ei wneud? brefodd Dilys. O, o, dim byd, atebodd Cled, gan gochi at ei grib goch. Baglu a brifo fy nghoes nes i, a dyna pam ro'n i'n hercian o gwmpas y lle. Roedd gormod o gwilydd ar Cled i gyfadde wrth Dilys bod e'n dwlu dawnsio. Felly triodd Cled ei ore glas, pinc, melyn, oren a holl liwiau'r enfys i gadw ei ddawnsio'n gyfrinach. Er, doedd e ddim yn deall pam y dylai deimlo cywilydd chwaith. O'dd ots bod ceiliogod ddim yn dawnsio fel arfer. Doedd hynny ddim yn golygu na ddylai ceiliogod fwynhau dawnsio, nag oedd e? Ond doedd dim amser i bendroni rhagor. Roedd y tractor wedi cyrraedd i fynd â Cled i'w gartre newydd. Dechreuodd Cled deimlo'n fwy pryderus fyth. Roedd haid o bili palod yn hedfan o gwmpas ei fol. Wrth iddo eistedd yn gyfforddus yn y tractor, dechreuodd ei feddwl grwydro eto. Cofiodd am dro arall pan oedd e'n dawnsio, pan nath Cai y ci defaid ddechrau tynnu ei goes. Roedd y radio yn digwydd bod mlaen yn y tractor, a cherddoriaeth pop fywiog yn chwarae arni. A heb feddwl, roedd Cled wedi dechrau dawnsio'n egnïol gan anghofio bod Cai yna. Rhyngthoch chi a fi, roedd Cai y ci defaid yn genfigennus o sgiliau dawnsio Cled. Bydde fe wedi hoffi gallu symud cystal. Ond yn hytrach na dweud hynny, nath e hwyl am ben dawnsio Cled. Wel, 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 Cled. Sôn am ddwy droed chwith, ho, ho, medde, gan biffian chwerthin. Ho, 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 ho. Chi'n gweld, mae rai pobl, ac anifeiliaid, yn gweud pethau cas weithiau pan fydden nhw'n genfigennus. Felly nawr ych chi'n gwybod pam bod Cled druan yn poeni. Beth petai ei ffrindiau newydd yn darganfod ei gyfrinach, ac y bydden nhw hefyd yn meddwl mai peth gwirion oedd ceiliog oedd yn dwlu dawnsio. Yn y pellter, gallai Cled weld arwydd fferm y Waun, a nath e benderfyniad yn dawel fach iddo'i hun. Byddai'n rhaid iddo stopio dawnsio. Ie, 'na beth oedd y cynllun. Cadw at ei swydd, clochdar ar ei ore bob bore a chadw ei gyfrinach iddo'i hun. Ymhen hir a hwyr, cyrhaeddodd y tractor ei gartre newydd a neidiodd Cled mas. Llyncodd Cled ei boer yn nerfus, yn barod i gwrdd â'r anifeiliaid eraill. Ond yna, o rywle, clywodd gerddoriaeth. Cerddoriaeth pop, gyflym, gyffrous. Dechreuodd Cled dapio'i droed lan a lawr a siglo ei ben o ochr i ochr. Ond na, cofiodd yn sydyn am ei benderfyniad. Dim dawnsio. Cadw at ei hun, ffitio i mewn gyda phawb arall. Triodd anwybyddu'r gerddoriaeth, a cherddodd i'r buarth i weld pwy oedd o gwmpas y lle. Prin y gallai Cled gredu ei lyged. Yna, roedd mochyn, buwch, llygoden a thri aderyn yn dawnsio'n hapus braf. Roedd y criw mor brysur yn dawnsio, doedd neb wedi sylwi bod Cled y ceiliog wedi cyrraedd fferm y Waun. Penderfynodd fynd draw atyn nhw i gyflwyno ei hun. Cliriodd Cled ei lwnc cyn dweud yn betrusgar. Um, helo, Cled ydw i. Daeth Mabli mochyn ato yn wên o glust i glust. Croeso, Cled. Dyn ni wedi bod yn edrych mlaen yn fawr at gwrdd â ti. Ti, ti di cyrraedd ar amser gwych. Mae e'n disgo dyddiol ni newydd ddechrau. Disgo dyddiol? Meddyliodd Cled wrth ei hun. Beth ar wyneb y ddaear oedd yn mynd mlaen? Aeth Mabli yn ei blaen i egluro. Ti gweld, ni yn dwlu ar ddawnsio, felly pob prynhawn rŷn ni'n cael disgo. Wyt ti'n hoffi dawnsio, Cled? Hoffi dawnsio? Oedd Cled yn hoffi dawnsio? Doedd dim byd gwell gan Cled yn y byd i gyd. Diflannodd y nerfe. Diflannodd y pili-palod o'i fola. Doedd dim ond un peth i wneud. Aeth Cled at y criw ac ymuno â'i ffrindiau newydd yn y disgo. Roedd ei draed yn symud. Roedd ei goesau'n symud. Roedd ei ben yn symud. A dweud y gwir, roedd pob pluen o'i gorff yn symud i guriad y gerddoriaeth. Ac roedd Cled wrth ei fodd. O, dwi mor falch bod Cled wedi dod o hyd i gartref hapus llawn hwyl. A chi'n gwybod beth? Dwi'n digwydd gwybod bod Cled a'i ffrindiau newydd wedi dyfeisio dawns. Dawns sy'n llawn symudiadau y gallwch chi ei wneud gyda nhw. Hei, beth am wrando ar y gân ac ymuno yn y ddawns? Barod? Ffrindiau mawr a ffrindiau bach, mae gen i ddawns i chi. Mae'n hawdd, dim strach. Lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr. Nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen a nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen a nôl a mlaen. Troi a throi, troi a throi, troi a throi a throi a throi, troi a throi, troi a throi, troi a throi a throi a throi. Ac eto. Ffrindiau mawr a ffrindiau bach, mae gen i ddawns i chi. Mae'n hawdd, dim strach. Lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr a lan a lawr. Nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen a nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen, nôl a mlaen a nôl a mlaen. Troi a throi, troi a throi, troi a throi a throi a throi, troi a throi, troi a throi, troi a throi a throi a throi. Ffrindiau mawr a ffrindiau bach, mi roedd y dawnsio'n wych. Yn hawdd, dim strach. O, na hwyl, ond efe? Wi'n caru dawnsio, a wi'n caru canu a dweud stori. Wela i chi tro nesa. Pe cawn ni fod yn seren bop, seren bop, seren bop, pe cawn ni fod... Rhoswch funud. Rhywbeth ar goll. O, dyma fe. Pe cawn ni fod yn seren bop, seren bop, seren bop, pe cawn ni fod yn seren bop, dyma beth a wnawn. O, wi wrth y modd yn canu ac esgus bod yn seren bop. A dweud y gwir, dwi'n meddwl mod i'n ddigon talentog i fod yn seren bop go iawn. Hei, beth yw'ch talent chi? Dawnsio? Tynnu lluniau? Rhifo? Falle bod chi ddim yn gwybod eto. Fe ddaw. Mae gan bawb dalent. Johnny y disglair. Hwy newydd gofio am stori om griw o ffrindiau a sioe dalent. Hoffech chi ei chlywed? Wi'n caru adrodd stori. Roedd criw o ffrindiau wrthi'n sgwrsio'n gyffroes ym mhentre Llan Llon. Roedd Tesni Teigr am gynnal sioe dalent. Ydych chi'n gwybod beth yw sioe dalent? Wel, sioe dalent yw cyfle i wahanol bobl, neu anifeiliaid, berfformio ar lwyfan a dangos eu doniau. Sioe dalent? O, syniad gwych! meddai Ceri Kangaroo, gan sboncio lan a lawr. Hedfan yn llawn egni naeth Robin Goch, gan drydar yn swnllyd. Ie, wir! Swnio fel sbort! Oedd ymateb Nel Neidyr, wrth iddi lithro o gwmpas y llawr. Dwedodd Brei Brithyll ddim gair. Dim ond neidio mewn a mas o'r pwll yn chwim. Roedden ni'n da am wneud campau yn y dŵr. Aeth pawb ati i baratoi. Gwaith tîm go iawn bydde cynnal sioe dalent Llan Llon. Tesni Teigr oedd yn trefnu'r tasgiau. Swydd Robin Goch oedd hongian baneri uwch ben sgwâr y pentre. Aeth Nel Neidyr ati fel lladd nadrodd. Na, joc. Aeth Nel Neidyr ati'n syth bin i greu poster mawr i hysbysebu'r sioe. Sioe dalent Llan Llon. Heddiw, dewch yn llu. Dyna beth oedd y poster yn dweud. Aeth Ceri Kangaroo i ddangos y poster i Brei Brithyll, a gwneud yn siŵr bod e'n gywir. Roedd Brei yn un da iawn am sillafu, credwch neu beidio. Gyda phopeth wedi drefnu, roedd hi'n bryd i'r criw ddechrau ymarfer ar gyfer y sioe. Dwi'n mynd i wneud triciau yn y dŵr, cyhoeddodd Ceri Kangaroo. Neidiodd Brei Brithyll mas o'r pwll yn flin. Ond dyna fy wnawn i, cwynodd. Pam na wneud i arddangosfa gymnasteg, Ceri? Rwyt ti'n wych am neidio'n uchel a gwneud campau. Ond roedd Ceri yn styfnig fel mul, ac ath hi adre i ymarfer yn syth, gan adael Brei yn pwdu yn y pwll. O, diar, doedd hynny ddim yn ddechrau da, nag oedd e? Roedd Tesni Teigr druan yn poeni. Beth amdanoch chi, Robin a Nel? Beth ydych chi'n mynd i'w wneud yn y sioe? Gofynnodd, gan obeithio bod yr aderyn a'r neidr ddim yn mynd i gwmpo mas. Dwi am ddawnsio, trydarodd Robin Goch. Dawnsio? Doedd Nel Neidyr ddim yn gallu credu chlustiau. Roedd hi'n siŵr taw hi oedd y ddawnsdraig orau yn Llan Llon. Pam na wneud i arddangosfa hedfan, Robin? Dyna dy ddawn di. Ond roedd Robin yn benderfynol. Felly dyna ddau ffrind arall yn gadael ei gilydd yn anfodlon ac yn flin. Na chi drist, on'd ife? Ymhen hir a hwyr, roedd hi'n amser i'r sioe ddechrau. Foneddigion a boneddigesau, meddai Tesni Teigr. Croeso i Sioe Dalent Llan Llon. Mae 'na wledd o dalent ar eich cyfer heno. Felly, fe ddechreuon ni'n syth gyda perfformiwr cynta. Rhowch groeso mawr i Robin Goch! Os cofiwch chi, roedd Robin Goch wedi dewis dawnsio ac roedd hyn wedi gwylltio Nel Neidyr. Wel, oedd hi'n amser iddo fe ddisgleirio a dangos ei dalent. Gobeithio. Ond yn anffodus, doedd perfformiad Robin Goch ddim yn wych o bell ffordd. Sbonciodd o gwmpas y llwyfan, gan neidio o droed i droed. O, druan a Robin. Treni na fydde fe wedi cadw at ei dalent naturiol, sef hedfan a chanu. A chi'n gwybod beth? Ath y sioe dalent o ddrwg i waith. Roedd pob un o'r anifeiliaid yn trio gwneud rhywbeth oedd ddim yn naturiol iddyn nhw. Erbyn y diwedd, roedd yr anifeiliaid i gyd yn ddigalon, gan feddwl eu bod nhw'n gwbl ddi-dalent. Does dim pwynt gwneud sioe dalent os oes dim talentau gennym ni, meddai Ceri Kangaroo yn drist. Tesni Teigr oedd yr un i godi calonnau. Peidiwch â meddwl nad oes doniau 'da chi. Mae gan bawb ddawn. Ond weithiau, mae'n well cadw at eich doniau naturiol. Edrychodd ffrindiau Tesni arni mewn penbleth. Doniau naturiol? Felly aeth y gath fawr garedig yn ei blaen i egluro. Brei Brithyll, rwyt ti'n nofio'r chwim pen i gamp, paid byth ag anghofio hynny, meddai. Ac rwyt ti, Cerin, gallu neidio lan at y cymylau. Ces di dy eni i hedfan, Robin Goch. Dwi wrth fy modd yn dy wylio di'n hyfran yn hapus drwy'r awyr. Heb anghofio amdano ti, Nel Neidr. Dwi erioed wedi gweld neidr sy'n gallu llithro mor llyfn a llawen. O'r diwedd, roedd y ffrindiau'n deall beth oedd Tesni Teigr yn trio dweud. Roedd gan bawb ei sgiliau naturiol, a dyna beth fydden nhw'n ei dangos tro nesa. Ffarweliodd y ffrindiau â'i gilydd a throi am adre, gan feddwl am y sioe dalent nesa, un ble bydde pawb yn serennu. Wi'n caru stori dda. Cofiwch, mae pawb yn arbennig yn ei ffordd ei hun. I chi eisiau clywed cân am ddoniau go iawn yr anifeiliaid? I chi? A fi. Pe cawn i fod yn gangarw, cangarw, cangarw. Pe cawn i fod yn gangarw, wel dyma beth am nawn. Sef neidio, neidio, nôl a mlaen, a neidio, neidio, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn gangarw, dyma beth am nawn. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, brithyll chwim, brithyll chwim. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, wel dyma beth am nawn. Sef nofio, nofio, nôl a mlaen, a nofio, nofio, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, dyma beth am nawn. Pe cawn i fod yn Robin Goch, Robin Goch, Robin Goch. Pe cawn i fod yn Robin Goch, wel dyma beth am nawn. Sef hedfan, hedfan, nôl a mlaen, a hedfan, hedfan, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn Robin Goch, dyma beth am nawn. Pe cawn i fod yn neidr werdd, neidr werdd, neidr werdd. Pe cawn i fod yn neidr werdd, wel dyma beth am nawn. Sef llithro, llithro, nôl a mlaen, a llithro, llithro, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn neidr werdd, dyma beth am nawn. Pe cawn i fod yn deigr gwyllt, teigr gwyllt, teigr gwyllt. Pe cawn i fod yn deigr gwyllt, wel dyma beth am nawn. Sef rhuthro, rhuthro, nôl a mlaen, a rhuthro, rhuthro, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn deigr gwyllt, dyma beth am nawn. Na ddoniau da oedd gan yr anifeiliaid, ond ife? Tan tro nesa, hwyl fawr! Buongiorno! Bore da! Harry ydw i, cogydd enwoca'r Eidal. A heddiw, dwi am goginio pryd Eidalaidd blasus blasus o'r enw risotto. Ho! Bydd angen reis, dŵr a llysiau ffres. Mwah! Ac yna, rhaid troi a throi a throi. Wow. Ho! Troi risotto fi fo gwneud. Nag e fi'n hun. Whoops. Mae fy risotto yn arogli'n delicioso. Blasus iawn. O! Mae hynna'n f'atgoffa i o stori am lysiau ac arogli. Hoffech chi ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori. Roedd Bedwyr y Bwgan Brain yn teimlo'n ddigalon iawn. Roedd e fel arfer yn ffrindiau da gyda'r anifeiliaid oedd yn byw o gwmpas y fferm. Ond unwaith byddai'r haf yn cyrraedd, a'r caeau'n llawn planhigion a llysiau, roedd hi'n amhosib cadw'r anifeiliaid rhag bwyta popeth. Roedd y brain yn bwyta'r hadau. Caw, caw, caw! Hadau hynod o hyfryd! Roedd y llygod yn bwyta'r ŷd. Ŷd a sblennydd! Ac am y cwningod, pff, wel! Roedden nhw mor brysur yn llenwi eu boliau, doedd ganddyn nhw ddim amser i ddweud helo na ta-ta wrth neb. O, plîs, peidiwch â bwyta'r moron i gyd! Plediodd Bedwyr wrth y cwningod. Bydd y ffarmwr yn grac iawn. Ond roedd y cwningod yn rhy brysur yn bwyta i wrando. Roedd Tal y Titw Tomos yn teimlo dros Bedwyr. O, sori, Bedwyr, ond mae'r planhigion a'r llysiau yn arogli mor hyfryd. Mae'n anodd peidio'u bwyta nhw. Alla i ddim arogli unrhyw beth. Dim byd o gwbl, meddai Tal yn syn. Ochneidiodd Bedwyr yn drist. Na, does gen i ddim trwyn. Dim trwyn? Roedd Tal yn gegrwth. Edrychodd yr anifeiliaid yn graff ar Bedwyr o'i gorun i'w sawdl. Roedd ganddo lygaid, breichiau, un goes bren, ond dim trwyn. Roedd Mister Jones y ffarmwr wedi addo bydde fe'n rhoi trwyn hir a main lliw oren i Bedwyr erbyn yr haf. Ond mae'n rhaid ei fod e wedi anghofio. O, dyna chi drist, yndyfe? Baswn i ddim yn hoffi bod heb drwyn. Oh. Basil blasus i risotto. Roedd Tal yn benderfynol o helpu Bedwyr. O, paid ti â phoeni, Beds. Newn ni ffeindio trwyn perffaith i ti, dim problem. Ac i ffwrdd â'r anifeiliaid a'r wib i chwilio am drwyn oren hir a main i Bedwyr. Croesi bysedd, on'd yfe? Cyn bo hir, daeth y llygad o hyd i oren. Ond dyw oren ddim yn hir a main fel siâp trwyn, ydyw e? Awc! Beth am bwmpen? Crawciodd y brain. Wel, mae pwmpen yn oren hefyd, ond bydde hi'n neud trwyn crwn enfawr. Yn y winllan, daeth yr adar o hyd i goeden bricyll. O, wps! Oh. Mae bricyll yn lliw oren ac yn flasus iawn. Ond dyn nhw ddim yn hir a main chwaith. O, diar. Roedd Tal yn dechrau digalonni, pan yn sydyn reit, sylwodd ar un o'r cwningod yn bwyta rhywbeth. Rhywbeth oren, hir a main. Moronen! Wrth gwrs! Yr union beth ar gyfer trwyn Bedwyr. Dangosodd Ken cwningen, oedd yn gwningen caredig iawn, ble i ddod o hyd i'r moron melys. Ceisiodd Tal dynnu moronen allan o'r ddaear gyda'i big, ond roedd e'n llawer rhy bitw. Ti angen pawennau, nid adenydd i balu moron, meddai'r gwningen, gan chwerthin. Meddyliodd Tal am eiliad cyn cael syniad. O, os wnei ti balu'r foronen i mi, na fi ddangos cae llawn meillion blasus i ti. Roedd Tal yn gwybod taw hoff beth cwningod yn y byd i gyd oedd meillion. Mae 'da ti ddêl, meddai'r gwningen. Ac mewn chwinciad chwanen, Roedd y foronen allan o'r pridd a'r gwningen ar ei ffordd i'r cae meillion. Roedd Bedwyr yn methu credu ei lwc pan ddaeth Tal â'r foronen iddo. Trwyn! Mae gen i drwyn! meddai'n llawen. Ac wrth iddo fwynhau arogli'r llysiau ffres am y tro cyntaf erioed, sylwodd Bedwyr fod y cwningod i gyd wedi diflannu o'r cae moron. Hwrê! Mae'n siŵr eu bod nhw wedi ffeindio rhywbeth mwy blasus i'w fwyta, meddai Tal. Oh, dwi mor falch bod Bedwyr y Bwgan Brain wedi cael trwyn o'r diwedd. Ydych chi? Oh, dwi newydd feddwl. Mae gen i gân hyfryd am Fwgan Brain. Hoffech chi ei chlywed? 1, 2, 3. Dyma hi! Bore da, Bwgan Brain. A chi, adar bach. Dwy fraich ar led. Cetyn yn ei geg. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Het ddu tad cu. Siaced goch mam gu. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. A dyma fwgan brain arall. Helo! Dwy fraich ar led. Blodyn yn ei cheg. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Het las tad cu. Siaced binc mam gu. Trwyn hir a main. Dyma'r bwgan brain. Mae gweld yr holl foron a'r llysiau ffres 'na wedi wneud fi'n llwglyd. Mm. Buon appetito! Mwynhewch! Ha? Tan tro nesa, hwyl fawr! Mm, blasus.